adieu. Prenez le soin, vous autres. Allez tôt, nous songeons, mon frère, à faire ce qu'il faut. Tout beau, monsieur, tout beau. Ne courez point si vite. Vous n'irez pas fort loin pour trouver votre gîte. Et de la part du prince, on vous fait prisonnier. Ah, traître! C'est le traître qui me gardait en dernier? Tous vos injures ne sauraient m'émouvoir. Et je ne songe à rien qu'à faire mon devoir. L'opération est grande, et je l'avoue. Comme du ciel l'infâme plus d'avance joue. Vos injures n'ont rien à me pouvoir écrire. Et je suis pour le ciel appris à tout souffrir. Vous avez de si grande gloire à prétendre. Cet emploi pour vous est fort honnête à prendre. Un emploi ne saurait être que glorieux quand il parle du pouvoir qui m'en vend ses yeux. Mais t'es-tu souvenu que ma main charitable sortit d'un état misérable? Oui, je sais quel secours j'en ai pu recevoir. Mais l'intérêt du prince est mon premier devoir. De ce devoir sacré, la juste violence étouffe dans mon cœur toute reconnaissance. Et je sacrifierai à de si puissants nœuds, amis, femmes, parents, et moi-même avec eux. L'imposteur! Comme il sait de traîtresse manière se faire un beau manteau tout douce ce qu'on révère. Et s'il est si parfait que vous le déclarez, ce zèle qui vous pousse et dont vous vous parez, devient que pour paraître il s'avise de le tendre, qu'à poursuivre sa femme, il a su vous surprendre, et que vous ne songez à l'aller dénoncer que lorsque son honneur l'oblige à vous chasser. Je ne vous parle point pour devoir en distraire du don de tout son bien qu'il venait de vous faire, mais le voulant en traiter comme coupable aujourd'hui, pourquoi consentiez-vous à ne rien prendre de lui? Délivrez-moi, monsieur, de la criaillerie, et daignez accomplir votre ordre, je vous prie. Oui, c'est trop demeuré, sans doute, à l'accomplir. Votre bouche, à propos, m'invite à le remplir. Et pour l'exécuter, suivez-moi tout à l'heure dans la prison qu'on doit vous donner pour demeure. Qui, moi, monsieur? Oui, vous. Pourquoi donc la prison? Ce n'est pas vous à qui j'en veux rendre raison. Remettez-vous, monsieur, d'une alarme si chaude. Nous vivons sous un prince ennemi de la fraude. Un prince dont les yeux se font jour dans les cœurs et que ne peut troubler, que ne peut tromper tout l'art des imposteurs. Celui-ci n'était pas pour le pouvoir surprendre, et de pièges plus fins, on le voit se défendre. Ce monarque, en un mot, a toujours détesté la lâche ingratitude et la déloyauté. Oui, de tous vos papiers dont il se dit le maître, le roi veut qu'en vos mains je dépouille le traître. D'un souverain pouvoir, il brise tous les liens du contrat qui lui fait un don de tous vos biens. Il vous pardonne enfin cette offense secrète où vous a d'un ami fait tomber la retraite. Et c'est le prix qu'il donne aux ailes qu'autrefois vous lui fîtes en défendant le roi. Pour montrer que son cœur, toujours sans qu'on y pense, veut une bonne action verser la récompense. Que jamais le mérite avec lui ne perd rien, et que mieux que du mal, il se souvient du bien. Que le ciel soit loué! Favorable succès! Il aurait osé dire. Eh bien, te voilà, Ah, toi! mon frère! Arrêtez! Et ne descendez point des indignités. Son mauvais destin a laissé un misérable. Et ne vous joignez point au remords qui l'accable. Souhaitez bien plutôt que son cœur en son jour, au sein de la vertu, fasse un heureux retour. Qu'il corrige sa vie en détestant son vice. Et puisse du grand prince adoucir la justice. Tandis qu'à sa bonté, vous
vous irez à genoux, rendre ce que demande un traitement si doux. Oui, c'est bien dit. Allons à ses pieds avec joie, nous louer des bontés que son cœur nous déploie, puis acquitter un peu de ce premier devoir, au juste soit la nôtre, il nous faut j'approuvoir, et d'un tout humain, couronné en valeur, la flamme d'un amour généreux et sincère